peugah video lé, mau watèe tamong ureueng dikheun barang kapeue maupun bak komen kiban. Hana meurasa malèe. Intan, gadoh peuleumah garang bak video weh. Kheun kanu ya Buci. Gadoh peuleumah garang bak video. Nyoe, tiga peuleumah garang lôn, teungiek-ngiek ureueng dum di sinoe. Teungiek-ngiek ureueng peuleumah garang lôn. Abu Cik. Ka geujaga maruah bacut, maruah bangsa geujaga bacut. Bèk geupeugah video lé meukana-kana laju. Bèk lagèe nyan adoe meutuah. Mantap, mantap. Kon lagèe nyan geutanyoe, geutanyoe ureueng Islam, geutanyoe ureueng nyang na teudong syariat Islam di nanggroe Aceh, tajaga maruah. Meunyoe lagèe nyoe sabe, sabe karu, sabe keudroe-droe teuh. Karena di saat na ureueng meucegah, ureueng cegah ka beungèh, ka beungana, pakon droe beungana begini. Kan? Hai Fira, peugah-peugah Fira. Nyan ka beutôi, Abu Cik. Assalamualaikum. Ya, ke itu Fira. Kiban Abi, ya. Abu Cik hai geutreun lé, geuék lé Abi. Kan dia ada paket dah. Ilom lé. Nyan ka beutôi lagèe nyang peugah. Lôn nyan lôn dukung, nyang beutôi-beutôi, nyang salah, salah. Cuma caranya salah, Abi. Oh, cara salah. Cuma cara yang beutôi. Mandi. Apa dia? Hai, Cici bubuk lagi masa mulai tamong lé. Tentang jilbab. Pakai makanya. Ya, pakai, pakai ju, pakai ju. Eh, waktu masuk Abi Rajul kat, si Abi Rajul, astagfirullahaladzim. Siapa tu nama tu? Yang Abu Syik nyan kan kok jak yang bi yang nonton. Kiban han geuteumeunak sabe. Nyan Abi Rajul hanjeuet cit bela Abu Cik, tapi geuteumeunak nyan hana peue. Ilôn hana lôn bela nyang teumeunak, nyang lôn bela tak geupeugah tanyoe. Nyang lôn dukung. Cuma kan caranya salah, mesti hanjeuetlah lagèe nyan cit. Hana peue pi ingat-ingat gob, masing-masing ureueng uroe. Hai, aduh. Ya, ya. Karena benda-benda. Cok jilbab, cok jilbab, cok jilbab, cok abang dan. Preh lé Abu nyoe kadang temu jodoh-jodoh. Lôn Abu ka kusok, Abu lôn dari meunoe kusok, Abu. Ilôn cit lai leukom dari meunoe kon Abu. Meutuah, meutuah, meutuah. Oh. Ah, lagèe nyan, kan tari keudeh. Nyeh, Abi lagèe nyoe, nyan aneuk lahé ngon bui. Kan, astagfirullahalazim. Pi peugah, pi peugah. Sa, bila geutanyoe hana taindahkan, hana tapakai hijab. Karena hijab adalah pakaian geutanyoe ureueng Islam. Karena nyan perintah Allah. Memang beutôi hana urusan droeneuh, hana urusan jaga droeneuh. Tapi hana tapeugah nyang brok-brok, nyang gèt-gèt tapeugah. Hana tamaki ureueng droeneuh, tapi tayue mantong untuk diindahkan senantiasa. Hai, host. Aurat tanyoe. Oke, meunan. Tapi bèk meuhijab karena netizen cit dia kan? Bukan, hijab itu karena Allah. Hijab karena Allah, bukan karena manusia. Meunyoe tahijab karena Allah, geutanyoe akan meurumpok ridha Allah, pahala bak Allah. Tapi meunyoe tahijab karena manusia, ikeue manusia nyan tahijab, dan likot manusia nyan tabuka hijab lom, hana makna. Tahijab karena Allah. Mumpung mantong na ureueng peuingat, alhamdulillah, tasyukur mantong na ureueng peuingat. Berarti Allah mantong cinta keu geutanyoe. Memang geutanyoe kan, di kamoe pun hana berarti, watèe di saat meupeuingat ureueng droeneuh kan berarti kamoe hana beutôi. Kan kamoe berarti ka beutôi that, na dosa cit di saat kamoe nyang salah, ureueng droeneuh nyang peuingat. Jadi saling watawasau bil haq, mengajak kepada kebenaran. Jadi, dengar tu ya. Ya, ketika tanyoe tabuka aurat, kan, nyang meudosa peuet droe ureueng nyang ka tapeutamong neuraka lé geutanyoe. Nyang peurtama ayah geutanyoe. Ayah geutanyoe han tamong syurga bila geutanyoe seulaku aneuk tapeubuet maksiat keu Allah. Salah saboh jih yaitu deungon tapamer aurat bak media. Kemudian nyang keudua, meunyoe geutanyoe ka lheueh tameukeuluwarga, suami geutanyoe seulaku ureueng nyang tanggong jaweueb geutanyoe, nyoe han tamong syurga walaupun geuhnyan ahli ibadah, meunyoe aneuk dan peurumoh geuhnyan mantong teulanjang, mantong dibuka aurat. Kemudian abang geutanyoe, adék agam geutanyoe. Jadi peuet droe ureueng agam nyoe, meunyoe lé geutanyoe hana Hana peue keuh, hana talakukan, mata tabuet keusalahan, tabuet maksiat, maka ureueng akan tamong nuraka. Nyoe kan pingat ureueng droeneuh, lôn pingat secara umum netizen. Lôn dua boh kabupaten kota, balée boh kabupaten kota baroe, peugét audiensi di DPR Aceh. Ya. Peugét audiensi di DPR Aceh, di mana kamoe na saboh, peue kheun, menyimpulkan lima boh kesepakatan, lima boh MoU. Salah satunya bagaimana mengawasi maraknya pelanggaran syariat Islam, khususnya dalam media.